Muthenya wa monde twatinda tukithiruka county ya Embu turugamiritwo wega ni Madison Insurance ntwakena na njira nene muno makiri ni tondu amemerekia awe Moro FM ni magia kanya gukora makinyitanira na athikiriria awe Moro FM na meumire na njira nene muno makiria varia client wetu muthenya wa monde ena gikeno kinene muno makiria tukimumenyithania na mwenge wa county ya Embu na tondu kavinda kana vingurite branch njero ku county ya Embu ni tuna move kwa munene muno makiria ati mwikari wa county ya Embu ni agukorwa agitetheka ithuĩ company yeto Madison nitukuvuta kuva kindu kiretwa medical cover ina kindu kiretwa inpatient na outpatient urigitwa winoke kana urarue thibitari ni kuvota gukurungamirira twina product nginya nyingi muno cia retirement uria mwe gusaba mwalimu no retire na wewe mundu wa nthino wivangire kamuvango gaku kangiri 3 wivange miaka yaku akinya miaka 60 kana 70 tugakova kamuthitho gaku kario karisa gaka vinda kario gathirire vinya tondu Madison ni gukurungamira thini wa maundu monthe urigetani wothe wa accident na maundu maria mengi